Allah Teala Quran-ı Kerimde bir ayette buyura, Bismillahirrahmanirrahim, Atiullaha ve atiur rasul ve ulil emri minkum. Allaha itaat etiñiz, Peyğambere itaat etiñiz ve içiñizden emir saibi müslümanlara itaat etiñiz, dep buyura. Bu ayetten biz añlayıq ki, Allah Teala eñ başta Allaha itaat etiñiz dep buyurdı. Yani bizleri yoqtan var eten ve bu dünyada er şeyiñ yaratıcısı olan ve er şey oña muhtac olan bir tek Allahtır. Amma Allah Teala özü iç bir şeyge muhtac degil. Bunıñ içün Allah Teala dey, maña itaat etiñiz, dey. Yani men sizlerni yarattım, yoqtan var ettim, menim aytqanlarımı yapıñız dep emir etti. Farzdır. Allah Tealağa itaat etmek farzdır. Tek Allah Tealağamı? Yoq. Allah Teala soñra ekinci derecede buyura, Var-Rasul, atiullaha var-Rasul. Peyğamberge de itaat etiñiz. Peyğamberge de itaat etmek farzdır. Her bir musulmannıñ boyunınıñ borcudır Peyğamberge boysunmaq, itaat etmek, onı sevmek. Peyğamberni inkâr etken kâfir olur. Çünki imannıñ şartlarından bir tanesi Peyğamberlerge iman. E? Bir rivayetke köre 124 biñ peyğamber kelgen, bir rivayetke köre 224 biñ peyğamber kelip keçken Adem aleyhisselâmdan Muhammed salâllahu aleyhi ve selleme qadar hepsi olup. Öyle vaqıtler olğan, bir qaç peyğamber bir vaqıtta yaşağan böyle, farqlı-farqlı yerlerde. Öyle vaqıtler olğan, bütün dünyada bir peyğamber olğan vaqıtler olğan. Öyle vaqıtler olğan, ağa-qardaş peyğamber olğan, Musa, Harun kibi böyle vaqıtler de olğan. İsmail, İshaq peyğamberler kibi. Allah Teala er daim insanlarnı boş bıraqmağan. Çünki insan bir rehberge muhtac. Bir örnek kösterecek insanğa muhtac. Ebet, Allahtan emirler kelecek, amma onı nasıl yaşayıp kösterecek insan? Olar, olarnı amelge, yani praktikağa nasıl keçirecek? Bunı ögretmek içün Allah Teala o qadar merhametli ki, peyğamberler yollağan. Ve bizim peyğamberimizge qadar eki peyğamber arasında ya yeni bir kitap Allah Teala yollaydı, eger kitap yollamağan olsa, evvelki kitapnı devam ete edi, onıñ hükümlerini, onıñ emirlerini añlatmağa, yaymağa devam ete edi peyğamber. Meselâ, episi olıp dört kitap keldi ve yüz sayfa, saifeler keldi böyle, episi olıp. Farqlı-farqlı peyğamberlerge. Amma 124 biñ peyğamber kelgen olsa, bu nasıl oldı? Episine Allah Teala kitap bermedi, episine sayfa bermedi. Bular ne yaptı? Bazıları özünden evvelki kitabıñ emirlerini, hükümlerini añlatmağa, yaymağa, yaşamağa tırıştı. Ve böyleliknen Allah Teala eñ soñki kitabı, eñ soñ kitap, eñ büyük kitap ve o evvelki kitaplarnıñ hükümleri, emirleri belli vaqıtke qadardır. Amma Qurannıñ hükümleri qıyametke qadar. İç bir zaman eskirmeycek, iç bir zaman deñişmeycek, Allah Teala özü qorçalaycaq, çünki İnna nahnu nezzelna zikra ve inna lehu lehafizun dep buyura. Qurannı biz endirdik ve biz onı qoruyacamız dep buyura Allah Teala. İnsanlar, insanlarğa bir ne bıraqa? Haydi, değiştiriñiz baqayım, bir vızov Allah Teala. Kimse değiştirip olamaz. Çünki Allahnıñ qorçalağan bir şeyini eñ küçlü, eñ quvetli olğan Allahtır. Biz ne deyik? Lâ havle ve lâ quvvete illâ billah. Allahtan daa küçlü, daa quvetli iç bir şey yoq. Allah Tealânıñ özüniñ qorçalanuvında Quran-ı Kerim. İşte bu Quran-ı Kerim de soñki peyğamber Hazreti Muhammed salâllahu aleyhi ve sellemge keldi. Allah Tealâ Quranı añlatmaqnen Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemni vazifelendirdi. Tek bir Quran olsaydı, insanlarğa, insanlar pek çoq şeyni añlayıp olamaz ediler. Meselâ, bizim dinimizde namazın, cuma namazı qaç rekât olğanını, ekindi namazı qaç rekât olğanını, rekâtta neler oquyacağını. Neler namaznı bozay, neler bozmay, bu şeylerni insan Qurandan tapıp olamaz edi. Meselâ, orazanı neler bozay, neler bozmay, bularnı tapıp olamaz edi. Zekâtnıñ nisap miqdarı, hangi maldan ne qadar zekât verecek, nasıl, bularnıñ hepsini tapıp olamazdı Qurandan. Meselâ, hacnıñ nasıl yapılacağını, ebet, böyle temel şeyler añlatıla, amma böyle incelikleri, bunı biz episini Quran-ı Kerimden ögren, hadisten ögrenemiz, Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem sünnetinden. Onıñ içün İnsan sünnetke boysunması zarurdır, kerektir. Meselâ, baqıñız, bir insan beş vaqıt namaz qıla. Namaz Allahnıñ emri. Beş vaqıt namaz qılsa. Amma onıñ nasıl qılacağını, rüküsini, meselâ, namaz qılıñız diye, amma Allah Teala qıyamda, yani ayaqta turuñız, rüküğa egiliñiz, soñra eki kere secde yapıñız dep bunı añlatmay Quranda. Namaz qılıñız, dey Allah Teala. Amma Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem namaz qılıp ögretti. Peyğamberimizge de Cebrail ögretti. Ve özü ayttı Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem, Sallu kema raeytumuni usalli. Menim namaz, nasıl namaz qılğanımı körseñiz, siz de öyle namaz qılıñız, dedi. Ve bütün dünyadaki insanlar şimdi episi bir türlü. Ehl-i sünnet vel cemaat olğan insanlar episi bir türlü namaz qılalar. Areketleri bir. Sen uzaqtan körgeniñ vaqıt, onı añlaysıñ ki, namaz qıla. Demek ki, bunıñ kibi meselelerde, meselâ, Peyğamber hac meselesinde de haccıñ nasıl yapılacağını Menden ögreniñiz, dey. Menasik, dey olar, menasik deyler o hacıñ yapılacaq iş, hacda yapılacaq işleri. İşte, tavaftır, saydır, Mina, Muzdalife, Arafat vaqfı, bular episi nelerni menden ögreniñiz, dey. Şimdi buları sen eger Qurandan baqsañ, nasıl yapılır eken hac dep añlayamazsıñ. Onıñ içün Allah Teala dinimizni ögretmek içün, dinimizniñ inceliklerini ögretmek içün Peyğamberler yollağan. Ve bütün peyğamberler böyle, nasıl ki Muhammed salâllahu aleyhi ve sellem añlatqan, bizden ev, Muhammed peyğamberden salâllahu aleyhi ve sellemden evvelki peyğamberler de özleriniñ ümmetlerine böyle añlatqan. Er bir peyğamber, sayğılı cemaat, özüniñ devrinde, yaşağan devrinde eñ kâmil insan edi. Eñ nümüne insan edi. Er taraftan, laf, söz, areket, kiyim, kiyim, quşam, bütün şeyleri eñ güzel örnek insan edi. Allah Teala er bir qavimden eñ güzel örnek olacaq insanlarnı saya. Yarın öbür kün o insanda bir şey tapıp da ilişmesinler, bir şey olmaz. Onıñ içün bütün peyğamberler öz devrinde sayğılı, ürmetli insanlar edi. Ve bunı biz özümüzniñ Peyğamberimizde de köremiz, o, peyğamberlerniñ eñ büyügi. Hatta bazı peyğamberler onıñ ümmeti olmaq istegenler. O qadar büyük bir insan. Ve Allah Teala böyle bir peyğamberge bizler, bizlerni ümmet yaptı. Ve bizlerge emir etti, Atiullaha ve atiur-rasul ve ulil emri minkum. Allaha itaat etiñ, peyğamberge itaat etiñ ve içiñizdeki musulman emir emirlerine itaat etiñ, dep buyurdı. Başqa bir ayette Allah Teala böyle buyura, Kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullah. Ey Muhammed! Allah Teala Peyğamberimizge ayta, Ayt ki, insanlarğa, eger Allahnı seve olsalar, eger Allahnı seve olsañız, maña tabi oluñız, dep ayt. Demek ki, insan eger Allahnı seve olsa, Muhammed Peyğamberge tabi olmaq kerek. Onıñ yolundan ketmek kerek. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Qısqası, sünneti yaşatmaq demek, sünneti yaşamaq demek, tek ibadetlerde degil, bir müslüman bütün günlük yaşayışında, sabah ayağa qalqanda, oturğanda, aşağanda, aşağandan soñ, atta ayaqyolğa barğanda bile, Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem oraya bile duanen kirgen, duanen çıqqan, urba kiygende, bütün hayatımız boyunca bir müslüman sünneti misal alıp. onı ömürge keçirmek kerek. Çünki bu eñ güzel, eñ temiz, eñ doğru yoldır. İnsanlar ibadetlerinde, hususan bizim burada aktual olğan mesele, namazlarda, şeylerde, bazı vaqıtta insan, şeytan namazdan uzaqlaştırıp tırışmaz, uzaqlaştıramasa, insanları sünnetten uzaqlaştıra, yavaş-yavaş. Sünnetini qıldırmay. Soñ yavaş-yavaş vaciplerini qıldırmay ve soñunda insan farzını da qılmay başlay. Bu nege oqşay? Meselâ, tüşüñiz bir tros. Bir tros, eger o bütün telcikleri sağlam olsa, o sağlam tel. Amma yavaş-yavaş onıñ telleri, danecikleri qopmaya başlasa, soñunda o tros qopıp kete. Onıñ içün bizim ibadetlerimiz ve dinimiz sağlam olsun, imanımız quvetli olması içün sünnetlere sarılmaq kerek ve onı ömrümizge keçirmek kerek, yaşamaq ve yaşatmağa tırışmaq kerek. Allah Teala cümlemizni Sünneti yaşağan insanlardan eylesin, Peyğamber şefaatından mahrum eylemesin. Lillahi Teala el-Fatiha.